Bilten nouvel pour sa Mardi 6 Out, bonswar. Nou demar avek gran tit. Minis ki responsab pour Later, Pamela Charlette, in dir ki gouvernman i ankor pe negosye avek lakonpannyen Emerald Holdings konsernan plizyer bout later depi ronpwen Eden Island ziska Pangia Beach ki pa ankor ganny devlope. E touzour dan Lasanble, Minis responsab pour Lapes in dir ki en lakonpannyen ki pour 100% gouvernman pou zer laspe komersyal dan lapes. Apartir sa wikenn, groupman Ocean Project Seychelles pou konmans anmas salte lo trwa lans lo Mahé e osi lans lo Farquhar. Nouvo komiser Bangladesh pour Sesel e nouvo anbasader Philippines in prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure kot State House. E Nor Kore in tir ankor de misil ki pa'n ganny idantifye, sa i fer katriyenm lansman misil dan mwens ki de semenn. Nou al lo bann detay aprezan. Minis ki responsab pour Later, Pamela Charlette, ti osi dan Lasanble ozordi pour reponn kestyon dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan. An partikilye, bann kestyon ti konsern devlopman lo bann kare later konble depi ronpwen Eden Island ziska Providence. Gouvernman in lwe en bon pe sa bann bout later avek Madanm Sarah René. Dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti annan plizyer kestyon konsernan later konble an alan Providence. Me an partikilye, i ti kestyonn Minis ki responsab pour Later, Pamela Charlette, lo plizyer bout later depi ronpwen Eden Island ziska Pangia Beach. E Msye Ramkalawan ti sizere ki Madanm Sarah René i annan plis ki 10 arpan later dan sa rezyon. Alor son kestyon pour Minis Charlette, sete ki staz negosyasyon in arive depi dernyen fwa ki sa size ti monte dan Lasanble Nasyonal. Msye Ramkalawan ti fer remarke ki labitid, en dimoun i ganny 24 mwan pour devlop en propriyete. E si i pa devlope, later i ganny repran. E dan sa ka, Msye Ramkalawan ti oule konnen kwa ki pe anpes gouvernman repran sa bann later. Minis Charlette ti dir ki depi Zilyet lannen pase, son minister pe negosye avek lakonpannyen ki sa later in anrezistre anba la, se Emerald Holdings, e son pozisyon i reste touzour parey. Malerezman, lease agreement i pa ti robust parey nou le fer li la konmela. Ti napa, sa ki fer difisil, se ki ti napa bann kondisyon ki pou fors sa dimoun devlop sa later. Par egzanp, nou pe dir development covenant, ti napa. E ti napa en letan pou donn, pa ti donn li en letan pou li kapab devlope. Se sa ki i fer li pli difisil pou nou kapab pran sa bann bout later. Me selman parey mon'n dir, AG's Office, whoever ki dan lakonpannyen, AG's Office pou fer son neseser pou get byen sa lease agreement, pou gete si i annan okenn breach ladan. En lot bann kestyon Msye Ramkalawan i konsern later ki pour Laura Valabhji ek Mukesh Valabhji. Msye Ramkalawan ti fer remarke ki sa koup ti annan en lot kare later e avek sa enn bout i fer zot trwa arpan later. E i ti sizere ki i annan dimoun ki annan bokou privilez dan pei. Onorab, sa mon pa pou kapab dir ou, akoz pour mwan, mon napa okenn larepons mon donn ou, akoz pour mwan, mon pa war okenn privilez ki nou'n afford li. Ki mannyer in ganny son trwa bout later. Me, Onorab, mwan, mon pa kapab komant en keksoz koumsa ki mon pa konnen. Konpran? I annan en pwa de mezir parey nou pe dir, kot serten dimoun i ganny tou later ki zot anvi, e tandis ki lezot pa gannyen. Lo kestyon akoz ki gouvernman pa kapab repran later ki ganny lwe e ki pa ganny devlope, Minis Charlette ti dir ki zot prosedir se pa pou met gouvernman dan lanbara pour li ganny pourswiv. I ti dir ki i annan en legzersis ki zot in fini konmanse e zot pe kontinyen pour tou later ki gouvernman in lwe. Dan kad nouvo plan konpreansiv pour lapes ki Minis responsab pour lapes in fek anonse, en lakonpannyen ki pour 100% gouvernman pou zer laspe komersyal lapes. Sa i a fer ki Lotorite Lapes Sesel, SFA, i kapab konsantre lo son rol pour zer resours maritim e osi fer resers. En rol ki Minis Bastienne in dir zot in tant pour neglize. Minis Bastienne ti dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe donn Lasanble detay sa nouvo plan konpreansiv pour lapes ki ti prezante Dimans. Letan i ti pe eksplik rezondet par deryer kreasyon sa lakonpannyen ki pou konpri bann zofisye gouvernman ki pou ganny etabli dan kad sa nouvo plan konpreansiv pour lapes, Minis Bastienne ti eksplike ki ler sa lakonpannyen ava pe zer laspe komersyal lendistri lapes, sa i ava fer ki SFA ava kapab konsantre lo son manda prensipal pour zer resours lanmer e osi fer resers. En fonksyon ki i dir in ganny neglize atraver bann lannen akoz SFA in bezwen zwe plizyer lezot rol pour asiste sa lendistri, par egzanp ler i annan problenm napa ice, labwet e osi pour fer marketing pour pwason. I dir sa lakonpannyen i ava vin sa veikil lenvestisman pour lapes. I pou fer tranzaksyon pwason e lezot prodwi pwason Sesel aletranze e fer sir ki annan en bon sistenm marketing pour asire ki pwason Sesel i ganny son vre valer. I pou devlop, posed e administre lenfrastriktir dan domenn lapes. I pou fer aktivite akwakiltir dan Sesel. I pou fer tranzaksyon materyel e lekipman. Se sa lakonpannyen ki pou responsab tou ice plant pour peser. I pou osi annan en rol kle pour zwe lo kote labwet. I pou angaze e asiste bann lasosyasyon ki'n anrezistre dan realizasyon zot lobzektif. I pou ede idantifye e asiste dan training e demann mendev dan lendistri lapes. E en rol tre enportan, se ki pou asir sekirite alimanter lo kote pwason e fer sir ki a tou moman napa mankman pwason pour nou pep. An dot mo, i pou fer sir ki dan vann nor nou stok pwason pour bann letan vann swet. Minis Bastienne ti dir ki i plan gouvernman pour vann bann par dan sa lakonpannyen avek Seselwa enn fwa in fini etabli. I dir sa lakonpannyen ava ede adres bokou bann problenm ki annan dan domenn lapes, tel ki difikilte ki bann peser semi-endistriyel i gannyen, par egzanp mank fasilite vann zot prodwi enn fwa ki zot in antre. Sa lakonpannyen pa pe vin pran biznes personn li. Mon'n dir an 2015, ti annan zis 195 tonn ton ki ti ganny lapes ek tuna-like species. An 2018, in ogmante, in vin 1228. Potansyel pour ariv 3000, 4000 tonn i la. Me malerezman, i pa pe ganny eksplwate. Rezon pour sa, se akoz processors kot zot pou vann i limite. Me gouvernman i ava antre, i ava ouver sa loportinite pour plis dimoun antre dan semi-endistriyel. Bann manm ki ti entervenir lo size sa lakonpannyen, Msye Jean-François Ferrari par egzanp, ti eksprim lenkyetid ki sa lakonpannyen kapab vin parey serten ki'n annan dan lepase ki apre pa kapab delivre. I ti demande akoz ki rol sa lakonpannyen pa ganny met dan lanmen prive oubyen gouvernman ofer lasistans finansyel bann lakonpannyen prive pour kapab devlop sa lendistri. Gouvernman osi, i pa anvi antre ladan, me gouvernman i bezwen antre ladan akoz napa swa. Nou bezwen rescue sa lendistri lapes, son sitiasyon. Apre nou sorti nou. Ou pe dir fer fon available. Gouvernman in lanse atraver bann Blue Fund la pour zot kapab antre ladan. E letan ou pe regarde, lakantite take-up ki pe annan i very minimal. Pour note ki sa plan konpreansiv pour lapes ki Minis Bastienne ti elabor lo la bomaten dan Lasanble, i annan plizyer lezot konponan ki annan pour bi redinamiz sekter lapes. Avan prezant sa plan devan Lasanble bomaten, Dimans, Minis Bastienne ti'n osi prezant li avek bann peser, operater bato e osi bann lezot partener dan sa lendistri. Apartir sa Sanmdi, groupman Ocean Project Seychelles, ansanm avek bann volonter, pou pe ranmas salte lo trwa lans lo Mahé e osi lo lans lo zil Farquhar. Apre sa, legzersis pou kontinyen pour ankor 10 zour e i pou fer kat fwa dan en lannen pandan 3 an. Sa i form parti en letid finanse par Lasosyasyon Lamarine dan Was Losean Endyen, WIOMSA. Sa i tonm dan kad en progranm sirveyans lanmer ki pe met latansyon lo akimilasyon salte, son konpozisyon ek son lorizin. Sa letid koleksyon salte pe ganny fer an partenarya avek Minister Lanvironnman, Lazans Zesyon Salte, Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ek groupman Ocean Project Seychelles li menm. Kofondater Ocean Project Seychelles, Zahra Paliwala, in sinyen lakor avek responsab kominikasyon ek relasyon piblik kot IDC, Michael Payet, ek Sef Egzekitif Sosyete Konservasyon Sesel, Michelle Murray. En dezyenm lakor avek Direkter Zeneral kot Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Nanette Law, e en trwazyenm lakor avek Sef Egzekitif Lazans Zesyon Salte, Flavien Joubert. Sa bann diferan lazans pou pran par dan en resers koleksyon salte ki pou ganny fer lo Lans Beau Vallon, Anse Royale, Grand Police e osi lans lo Zil Farquhar. Anse Royale ek Beau Vallon i de landrwa ki ganny frekante bokou pour fer piknik, tandis ki Grand Police, son pozisyon lo zil i fer ki batan laroul i trenn bokou salte laba. Manmzel Paliwala i dir ki sa lakor pou permet tou bann lazans enplike konnen ki gravite sitiasyon e pran aksyon neseser. Ler nou pe anmas lenformasyon, nou pe esey gete ki mannyer sitiasyon i ete la. Akoz kanmenm nou fer sa bann clean up tou le mwan, nou pa vreman konnen, sa lenformasyon ki nou anmase i pa vreman accurate, akoz LWMA i pa ase netwaye, lotel annan ler i pa ase netwaye, so i pa en full picture of sa sitiasyon. Me la ki nou annan lagreman avek LWMA ki pa pou netway lans, nou pou kapab gete toulezour vreman konbyen salte ki akimile par zour. So, sa lenformasyon i lenformasyon ki LWMA i anvi li menm, akoz i anvi konnen, be konbyen larzan i devret mete pour netway lans, konbyen kontrakter i devret mete, ki gravite sa problenm, konmsi pour Minister osi, zot bezwen konnen ki gravite sa problenm. Rezilta sa resers pou osi ganny partaze avek sis lezot pei dan larezyon ki pe partisipe. Sa letid pou ganny fer kat fwa dan en lannen pour en peryod 3 an. Sa pou divize ant peryod vann sid ek vann nor. Sa proze pe kout 75 000 dolar Ameriken e finanse par Lasosyasyon Lamarine dan Was Losean Endyen, WIOMSA. Kofondater Ocean Project Seychelles, Karen Rasoul, i dir ki zot pe servi en protokol syantifik pour fer sa travay e apre ki kapab konpare ek lezot pei. Eksepte sa bann mare, nou pou konmans li menm zour toultan. So, toultan pandan sa big clean up, parey mon'n koz lo la ki nou pe fer Sanmdi, kot nou netway tou le trwa lans an menm tan, Grand Police, Anse Royale avek Beau Vallon, e apre la nou konmans fer sa 10 zour monitoring ki pou fer toulezour. Si i annan okenn dimoun ki enterese pour vin fer sa bann survey, zot kapab pran kontak ek nou, either through Facebook, via Facebook, nou lo Instagram osi, ouswa lo nou email, theoceanproject.se@gmail.com. Ocean Project Seychelles pe rod lenformasyon lo kalite, lorizin e kantite salte. Lenformasyon ki nou pe anmase pour nou esey dir apre kot sa salte i sorti. So si in sorti kekfwa, I mean, dan lanmer, apre in vin lo lans, ouswa si i pe sorti dan bann streams ki desann lo lans, ouswa si bann salte ki dimoun i kit lo lans ler zot al fer piknik. En keksoz enteresan ki nou osi anvi esey fer, i track son origin of sa salte. So, zot pe osi regarde si bann salte ki flote oubyen bann ki desann dan fon lanmer. Sa bann lenformasyon ki ganny anmase pou ede etabli ki mezir lotorite konsernen i merit pran alavenir. Swivan sa bann aksidan ki SPTC in enplike ladan resaman, Sef Egzekitif SPTC, Patrick Vel, in dir sekirite i premye priyorite SPTC. In dir ki bann drayver i konpetan, me ki aksidan pa averti. In osi koz lo bann diferan problenm ki SPTC i fer fas avek. Rezilta tes drog ek lalkol ki ti fer lo sa de drayver SPTC ki ti enplike dan sa aksidan yer, i montre ki zot pa ti anba okenn lenfliyans. Sef Egzekitif SPTC, Patrick Vel, i dir ki son bann drayver i konpetan. Nou ti a swete ki nou pa ganny aksidan. E mon pa krwar pour dir en drayver bomaten letan i anbark dan son bis i pe ale, i met devan li pour dir ozordi mon bezwen fer aksidan, oubyen tou dimoun i annan en quota ki mon bezwen fer en aksidan tou le 5 an. Non. Nou, nou travay lo en kantite lo nou safety. E malgre sa de aksidan ki'n vin sou le de semenn dernyen, kanmarad, fodre pa ki nou tir latansyon lo konpetans ek leksperyans en bon pe nou bann drayver ki vini, lamazorite zot i vini, zot pran zot responsabilite tre serye, zot fer en travay profesyonnel. In annan plizyer konplent ki serten drayver i al tro vit lo semen. Msye Vel i dir ki SPTC i enpoz en limit vites lo bann bis. Fizikman nou sey met restrikte speed lo bann bis. Nou annan sa ki nou apel speed limiters ki restrikte maximum speed ki en drayver kapab fer. E bann drayver i ganny disiplinen, i ganny counsel, e si sa sitiasyon i persiste, malerezman kanmenm nou napa drayver. Parey mon'n dir, nou pa anvi konpromi lo safety ek sekirite nou pasaze, e nou pran bann aksyon en pe pli drastik avek sa bann dimoun. SPTC pe anploy 200 drayver ki fer en mwayenn 1600 vwayaz toulezour. Msye Vale i dir SPTC i bezwen ankor 35 drayver. An 2018, nou ti ganny nou 80 aplikan e nou ti kapab ganny zis 18 dimoun pour nou kapab konmans train. E sa i akoz laplipar zot fail zot tes medikal. CEO SPTC i dir i annan lezot konsern parey kondisyon semen ki kout SPTC plizyer mil roupi tou le lannen. I pa zis ros lo semen, pour nou, enn bann pli gran konsern i bann pye dibwa, bann brans obor semen, ki tou le par an i kout nou apepre preski 800 000 roupi, akoz i andomaz en bon pe nou bann laglas avek nou bann windscreen, e sirtou letan lapli i tonbe, sa bann brans dibwa, zis pour nou repare. Parmi sa 71 nouvo bis ki SPTC in gannyen lannen pase, i annan plizyer gran bis ki kapab pran bokou pasaze. Par kont, akoz zot larzer, sa i fer li difisil ler en lot transpor i pas akote zot. Semen etrwat i en keksoz ki partou dan Sesel, me selman lo lot kote osi, si nou pou ranplas sa bann gran bis, nou bezwen fer vini de pti bis, e de pti bis i vedir de drayver, e la kot nou sey aziste otan ki posib. Kanta sa bis ki ti tonm lot kote semen La Louise, i dan posesyon lapolis, e Msye Vale i dir SPTC pe esper sa bis pour kontinyen son lanket dan sa aksidan, enkli sa enn ki ti arive yer. E warehouse SPTC kot son depo Bois de Rose ki ti andomaze dan en dife lannen pase pe ganny demoli. Sef Egzekitif SPTC, Msye Vale, in dir ki sa domaz i vo anviron 25 milyon roupi. Parmi bann keksoz ki'n ganny detri, larou, pyes bis ek bann lenformasyon elektronik ki ti garde dan en biro ladministrasyon. Pour le moman, SPTC pe lwe en warehouse avek Lotorite Lapes, SFA, ki pe kout li 34 000 roupi par mwan. Msye Vale i dir ki sa dife in annan en gran lenpak lo SPTC. Sa warehouse osi, nou ti annan bann archive, kot ti annan bann dokiman loperasyon, bann dokiman finans, bann dokiman, bann file personnel, e tousala in ganny detri. Nou annan en lack of office space kot tou dimoun bezwen squeeze in, pe asiz lo kanmarad, ki pa kree en bon lanvironnman travay. Nou bezwen war nou pe lwe warehouse pour nou kapab met nou bann spares, nou bann lekipman. Nou war nou pe menm lwe landrwa pour nou kapab fer meeting, staff meeting, oubyen pour zwenn bann meeting room. Savedir tousala i son lenpak, anmenmtan i koute osi akoz nou resours i limite e nou war nou prezan pe depans an plis pour nou kapab fer sa. Prezidan Danny Faure in eksprim son profon kondoleans pour fanmir Ziz Lakour Dapel Prithviraj Fekna, ki'n mor lopital Sesel ozordi apre en kourt maladi. Ziz Fekna, en Morisyen, ti aze 54 an. I ti sermante le 27 Zen sa lannen devan Prezidan Faure konman en Ziz Lakour Dapel Sesel, me ki pa reste isi. I ti ariv Sesel le 1er sa mwan e i ti admit lopital Sesel yer apre ki i ti tonm malad. Prezidan Faure in resevwar de diplomat kot State House bomaten. Premye ti Manmzel Rezina Ahmed, ki nouvo O Komiser Repiblik Bangladesh pour Sesel, e dezyenm ti nouvo anbasader Filipino, Msye Alex Chua. Sitiasyon zot bann sitwayen ki reste e travay isi Sesel i parmi bann size ki sa de diplomat in diskit avek Prezidan Faure apre ki zot ti'n prezant zot bann dokiman akreditasyon. O Komiser Bangladesh pour Sesel, Manmzel Rezina Ahmed, ti premye diplomat pour ganny akeyir par Prezidan Danny Faure bomaten, apre ki ti'n ganny salye par gard doner. Madanm Ahmed, ki pe fer son premye vizit Sesel, i dir ki trwazyenm O Komiser Bangladesh pour Sesel. I baze Moris, kot i pe osi reprezant son pei konman O Komiser, e i osi O Komiser pour Madagaskar e Komor. We are happy about the relation, and with the president we discussed whole gamut of the bilateral relations, and we are expecting a MOU on labor cooperation to be signed very soon. This is now at the Bangladesh side, because Seychelles has already submitted the final draft, and now we are working on that. It is almost at the final stage. Se Minis Bangladeshi pour Travay Migran e Byennet ki ekspekte vin siny sa lagreman isi Sesel tre byento, e enn fwa sa i ganny fer, Madanm Ahmed i dir ki sa moratwar ki gouvernman Sesel in enpoze lo lenportasyon mendev Bangladeshi i ekspekte ganny retire. Madanm Ahmed i dir ki an zeneral sitiasyon bann travayer Bangladeshi isi i bon. Migrant worker situation, of course, it is good, but, you know, like, with the big companies, of course, it should be good. Sometimes, with the small companies, you know, they have some problem. And it is not Seychelles, Mauritius, any other African country. No, it is all over the world. And we have 10 million expatriate workers around the world. Bangladesh ek Sesel pe partaz relasyon diplomatik depi 30 an pase. Nouvo komiser i dir zot osi ekspekte korpere dan sekter komers ek lenvestisman dan biznes, osi byen ki dan sekter lekonomi ble, kot i dir son pei napa ase teknolozi e kot Sesel i bokou pli eksperyanse. Nouvo anbasader Philippines pour Sesel, Msye Alex Chua, ti osi ganny salye par gard doner. I ti pe akonpannyen par son madanm e son atase kiltirel e protokoler kot lanbasad. Msye Chua ti ganny apwente konman anbasader son pei pour Sesel an Zen sa lannen e i baze Nairobi, Kenya. Anbasader Chua pe reprezant Philippines dan anviron 12 pei. Li osi fer premye fwa ki vizit Sesel. Msye Chua i dir ki Philippines ek Sesel ki ti etabli relasyon diplomatik an Oktob 1987, i lo de kontinan ki byen lwen avek kanmarad, me ki le de pei toudmenm partaz menm langazman an sa ki konsern lademokrasi, lazistis sosyal, devlopman ek progre. I osi dir ki in transmet mesaz felisitasyon salere sorti kot Prezidan Rodrigo Duterte ek pep Philippines pour Prezidan Danny Faure e son gouvernman e osi pep Seselwa. Anbasader Chua in eksprim son swe pour vwar relasyon bilateral ant son pei ek Sesel amelyor plis ankor pandan son manda. Philippines ek Sesel pe osi finaliz en lagreman travay antre zot pour proteksyon mityel travayer le de pei, menm si in fer resorti ki napa gran konsern o size byennet bann travayer Filipino isi. I also had the chance to convey my appreciation to him and to the government and the people of Seychelles for the warm hospitality and kind assistance they have been extending to our Filipino nationals who are working and residing here, and who, I'm proud to say, have somehow provided valuable contributions to the economy, culture, and social life of Seychelles. I annan 400 a 500 Filipino ki Anbasader Chua i dir pe viv oubyen pe travay Sesel, e laplipar zot i bann profesyonnel ki travay dan domenn lagrikiltir, ledikasyon, telekominikasyon e lotelri. In osi azoute ki Sesel ek Philippines pe finaliz en lagreman biznes aeryen ki dir pou fasilit sitwayen Filipino e Seselwa pou vizit pei kanmarad. Vizit sa de diplomat State House bomaten ti osi asiste par Sekreter Deta pour Zafer Etranzer ek Lekonomi Ble, Anbasader Barry Faure, e Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Dokter Marina Confait. Le de diplomat ti osi vizit Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi Minis pour Zafer Etranzer. Difikilte pour dimoun ki annan dezabilite ganny loan ti size prensipal ki Lasosyasyon Nasyonal pour Dimoun avek Dezabilite ti leve dan son rankont avek Prezidan Faure State House apremidi. Sa lasosyasyon i annan 14 manm egzekitif. Zot rol se pour get dan byennet bann dimoun ki annan dezabilite e organiz aktivite ki anmenn zot ansanm. I premye fwa ki sa lasosyasyon i zwenn Prezidan Faure pour met zot bann konsern devan. Chairman Lasosyasyon Nasyonal pour Dimoun avek Dezabilite, Jordan Ernesta, i dir ki zot in diskit lo rol ki gouvernman i kapab zwe pour fasilit lavi bann dimoun ki annan kek dezabilite. I ti nou rev pour nou lasosyasyon zwenn ek Prezidan, akoz ti annan bann keksoz, lavwa nou bann dimoun ki pe viv ek dezabilite pour nou vin anmenn kot li. Nou'n diskit en pti pe lo bann zafer loan ki nou bann dimoun ki viv avek dezabilite pa pe ganny access avek. Lo kote biznes osi, i annan nou bann dimoun ki viv avek dezabilite, zot anvi konmans zot biznes, be zot laport pa ouver kot zot tape pour zot ganny en pti loan. Nou pe travay pros avek Minis Larue, en pti pe lo kote labi a bann dimoun, en pti pe lo zot finans, en pti pe lo kote bann sexual abuse. Sa nou pe travay lo la akoz i nou bi sa lannen. Preserve Seychelles in dir ki napa okenn lenstalasyon militer ouswa okenn konstriksyon ki relye avek en baz militer lo zil Assomption dan zot rapor ki zot ti prezant avek Prezidan Faure ozordi. Sa rapor in ganny pibliye swivan en vizit ki zot delegasyon ti fer lo sa zil mwan pase. Souvrennte Sesel i parmi bann pwen ki Preserve Seychelles ti diskite pandan zot rankont avek Prezidan Faure. Dan sa rapor ki zot ti prezant Prezidan, zot in detay vizit ki zot bann reprezantan ti fer lo zil Assomption e zil Astove mwan pase. Zot in deklare ki apard ki trwa tracking station ki pe ganny servi pour kolekte lenformasyon lo mouvman bato e sinyal radyo, i napa okenn enstalasyon militer oubyen okenn konstriksyon relye avek en baz militer lo sa bann zil. Portparol Preserve Seychelles, Msye Robert Grandcourt, i dir ki zot pa an faver ki en lot pei i vin met baz militer dan Sesel. Nou souvrennte, se ki nou ankor konsernen ki okenn pei pa met en baz militer lo nou later Sesel. In konmans par Assomption. Assomption ti en gro, gro sok pour nou bann dimoun ki dan Preserve Seychelles, dimoun ki konsernen par nou pei, parski nou ti war sa konman en konmansman en pei vin repran nou pei. Msye Grandcourt i azoute ki zot ti osi diskit lo lezot danze ki Sesel i kapab fer fas avek, tel ki dan domenn lanvironnman e lapes. I annan fason bokou pli soup ki nou kapab perdi kontrol nou pei. Parski nou, nou pei, lannen prosenn, nou pe al selebre 250 an Sesel, konman premye Seselwa in vini. Alor ki nou bezwen antisipe, ki kalite danze nou kapab konfronte e ki kontribisyon nou konman en lasosyasyon Preserve Seychelles nou kapab fer. Alor, premye danze, mon'n dir perdi kontrol nou souvrennte atraver baz militer, etsetera. Dezyenm kontrol, perdi nou lanvironnman, parski nou dipen ek tou. Trwazyenm keksoz, nou resours, konman lapes, pwason, Seselwa nou bezwen manz, nou kontan nou pwason. Olye manz sa bann poul ki ganny enporte, mon pa konnen ki ganny manze, nou le manz sa keksoz ki sen. Alor nou bezwen protez sa resours. E nou pou annan plis lenformasyon lo sa size dan progranm News Extra ki pou fer Vandredi swar. E dan sports, en lot medaye lor 10yenm Zwe de Zil in rankontre Prezidan Faure kot State House. Sa i atlet lev pwa Stephen Bacchus. Stephen, aze 41 an, ti ranport trwa meday lor dan Zwe de Zil ki ti fer tou resaman Moris e i ti lesel atlet zonm dan sa disiplin pour ranport meday lor. Akote son trwazyenm meday lor 10yenm Zwe de Zil, Stephen i osi atlet Seselwa ki'n ranport plis meday lor dan sa zwe, an tou 18. Sa atlet in dir ki en privilez pour li rankontre Prezidan e ki zot diskisyon in enn tre pozitiv. E nou pou annan plis detay lo sa rankont dan lezot nouvel sports dan bilten sports taler. Festival Lazenes 2019 i demare sa Sanmdi le 10 Out e pou ale ziska le 28 Out. Tenm pour sa lannen i Reaching Out to Youth oubyen Al ver Lazenes. Sef Egzekitiv Konsey Nasyonal pour Lazenes i dir ki progranm aktivite sa lannen in ganny adapte pa zis pour lanmizman, me osi pour edik e ankadre zenn. Bann aktivite pour Festival Lazenes sa lannen i konmanse Sanmdi avek bann zenn ki pou dan lavil, ki pou demontre bann valer viv, parey ed bann dimoun ek zot sak e dir bonzour. Apre sa, 11 er ziska 5 er apremidi, pou annan Youth Expo. Son lannmen Dimans le 11 Out, pou annan aktivite sport pour bann zenn. Pandan lezot zour lo progranm, pou osi annan lezot aktivite pour bann dimoun dezabilite montre zot talan. Konpetisyon public speaking lo tenm nasyonal, rankont pour bann zenn antreprener kot zot kapab enterakte avek kanmarad, e pou osi annan lanmes parmi lezot. Pour premye zour aktivite, Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in fer laranzman pour bann zenn Praslin ek La Digue kapab desann Mahé. Me apartir le 12 Out, pou annan aktivite pour sa bann zenn lo zot zil menm, kot zot a kapab donn en pe latansyon spesyal bann dimoun aze. En aktivite ki pou osi ganny fer Mahé. Tenm Festival Lazenes pour sa lannen i Reaching Out to Youth, oubyen Al ver Lazenes. Sef Egzekitif SNYC, Penny Belmont, i dir ki bann aktivite sa lannen pou ede ankadre bann zenn. Sa en Youth Festival, nou anvi konmans prepar nou zenn pour travay an kominote, pour travay avek lezot dimoun, pour redonn zot sa bann valer ki zot ti annan avan, moral, savwar viv, travay ansanm ek kanmarad, volontarya, e sa ki nou bi pour sa Youth Festival. Nou pa le fer tro bokou, me nou pe konsantre dan aktivite ki kapab anmenn sa lesanz e sa valer. Nou kalandriye ki nou prepare, nou konmans le 10 ki 6 er bomaten. E sa i en lapel ki mon bezwen fer avek manm piblik pour zot konnen, pour zot konpran. Ler zot war bann zanfan 6 er bomaten dan lari bazar, anvil, kot i annan landrwa piblik, kot zot pe ofer zot servis, zot pe dir ou bonzour, zot pe dir ou, mon trap ou sak, mon a ed ou, e i fodre zot donn sa sipor zot osi. Le 22 Out, pou annan en some pour bann zenn kot ICCS, kot zot a ganny sans diskit diferan sitiasyon e vwar ansanm kwa ki devret ganny fer pour amelyore. Nou anvi vwar kwa ki egzakteman nou sitiasyon Sesel. Kwa ki i annan en kantite report ki'n ganny fer. Annou depouy sa bann report. Annou vwar kote ki nou'n avanse e ki bor ki nou annan lespas pour fer. E annou rod solisyon. Nou pa kapab zis dir nou annan problenm, nou annan problenm, nou annan problenm. We have to try and find solution. Dan nou Youth Summit, nou annan kat pwen enportan, se langazman, engagement, entrepreneurship, education, employment, epi osi empowerment ki tou. So, i four E, nou pou annan diferan group, kot nou pou debat lo la, nou pou fer bann proposal, nou fer nou bann rekomandasyon ki pour nou anvoy kot gouvernman. E ki nou pe fer, nou pe esey donn en lavwa lazenes de fer keksoz. Le 27 Out, lavey klotir Festival Lazenes, pou annan en spektak pour promouvwar premye aktivite promosyon 250yenm laniverser depi ki bann premye dimoun ti vin reste Sesel. Sa pe ganny organize par SNYC an partenarya avek Board Tourism Sesel, STB. Tenm pour sa spektak i Nou Lorizin. Kalandriye aktivite pou disponib lo sit web SNYC, lo zot paz Facebook e osi dan bann zournal. E touzour anba tenm Al ver Lazenes, bann zenn ki pe pas dan serten difikilte pa pe ganny kit deryer. Sef Egzekitif SNYC, Manmzel Belmont, i dir ki zot in met an plas en progranm pour ed sa group zenn. Nou annan en sistenm ki nou fek konmanse dan SNYC, i apel monitoring. OK? Ki nou fer swivi. Par egzanp, ler manrmay in pas P6 zot rezilta lekol, nou fer sir nou ganny sa result, i annan nou war kot sa defayans i annan, e la kot nou pe travay ansanm ek ledikasyon, kot nou pick them up. Nou pa esper zot ler in ariv dan sa staz kot ou pa kapab aret. I annan bann group ki zot, parey ou dir, i pa dan lanplwa, i pa dan training, i pa dan lekol. E sa progranm ki nou entrodwir, i monitor, i en mentorship program, kot nou anmas zot, and nou ed zot pour devlop en skills, nou pe travay ansanm ek lanplwa, kot then zot kapab ganny met dan lanplwa. So, sa Youth Festival i en whole process of donn ledikasyon dimoun, what are the programs ki SNYC pe met an plas pour lazenes Sesel. E pour termin sa bilten, nou revwar bann gran tit. Minis ki responsab pour later, Pamela Charlette, in dir ki gouvernman i ankor pe negosye avek lakonpannyen Emerald Holdings konsernan plizyer bout later depi ron-pwen Eden Island ziska Pangea Beach ki pankor ganny devlope. E touzour dan Lasanble, Minis responsab pour lapes in dir ki en lakonpannyen ki pour 100% gouvernman pou zer laspe komersyal, sorry, dan lapes. Apartir sa wikenn, groupman Ocean Project Seychelles pou konmans ranmas salte lo trwa lans lo Mahé e lans lo Farquhar, nouvo O Komiser Bangladesh pour Sesel e nouvo anbasader Philippines in prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure kot State House, e Nor Kore in tir ankor de misil ki pa'n ganny idantifye. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour swiv e bonswar.